Haino hai kaisa belai no wana masingsa real story chini tipra sarok ni kaisa patimung ang norok no tabuk sawai khanarnai kothoma angkha Oron Deborma mungoi khoroksa takhuk no bini hik wai bajako surui butharkha o takhuk Oron ni kami angkha jompui jola bo arawo no bini nukhung khlai tongjamani bini hik ni mung angkha Sumika Deborma te bini bwsajela khoroksa tongo takhuk Oron Toshildar khlayo te bini bihik hingke ongnawari khlayo khoroksa phwrwngnai jek borok ni bwsajela 2021 BCO class 12 pass khlaiye college o kasamani borok dimsagor ni uklogo khe kaisa nogo bara tonglayo o patimung ungkha horo bwsajela khe light off khlaiye rokomani jora asomsa kheno bo bufani dundrogoi jiri khokmani khorang khonaka hakebo logi logi no burum baram bachawui no bini ama babuni rumbo dolangkha phia afro bo nugikha bini mokol ni bwskango no bini buma maya kwrui tei bwkha kwthang khlaiye bini babu no chakur bai surui bono butharui tongkha bo buma no dagarui tai kaisa rumbo rohori rikha bo o jorao nukha bini bufano chaku bwsak gwnangoi glang glang no pawi bwkhao nanggijak ulo sak hamnogo talangkha bini bufano haipano takhuk Oron no o sungsaro nargui manliya bo o sungsar no yakarui no thui thangjaka tamni bagui Oron tai bihik ni nasiler mung achailaikha kebo sawi manlailiya aboni ulo o surui butharnai bwrui Sumika Deborma no purbo thanao romui telangjaka kheba jotoni nukhungo no hik sai wngui tongiba kisa misa mawalailayo kisa misa kese kerengba ma wnglayo asuk baide Sumika Deborma hingke bwsaino butharnani nangkha oro wansuk thaibo tongo Sumika Deborma khoroksa chwrairok no phwrwngnai jek wngui tongo bahaike bo khoroksa murder khlainai eba borok butharnai wngui mankha tei bo khoroksa bihik ni jagao wngtutui bahaike bwsaino buthari mankha bini bwkhao hamjakma tei mayarok hinai kisafano kwrui o kothoma belai kheno ani bwkhao wanama charikha hakeo story no khnawi tongnai tei nai tongnai joto bayapsung no ang swngnani muchungo o bihik khoroksa bo bihik ni tomung wngui tongtutui tai bini character abo bo haingui mankhana bo khoroksa bihik wngui tongtutui bwsaino butharnai tei borok buthari mannai bini character bo haingkhana tei bo bwsuk chaya wngkhana abo norok comment khlaiui sadi tai norok bo hai wansuk tamni bagui borok ni bisingo naisiler mung achailaikha tei nasigui manya wnglaikha butharlainani nangkha abo norok ni wansuk ma tei norok comment khlaiui sadi tei norok o video no bo share khlairodi norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।